Tallinna majanduskooli territooriumile aadressile Tammsaare tee 147 rajati 131-kohaline asfaltkattega sõiduautoparkla. Parkla koolihoone poolne külg saab äärekiviga eraldatud sillutiskattega kõnniteed laiusega 1,5–4,5 meetrit. Parklasse rajatakse ka LED-tehnoloogial põhinev tänavavalgustus ning sajuvee kanalisatsioon. Kooli juures olnud endine parkimiskorraldus oli ajale jalgu jäänud ning ei vastanud enam tänastele vajadustele. Me saime, ütleme, mitte päris maksimaalse, aga peaaegu maksimaalse, mis meie õueala nagu lubab. Ja see on suur kergendus nüüd täiskasvanud õpilastele, kes käivadki koolis põhiliselt ju oma autodega. Kuhu õpilased ja õpetajad varasemalt parkima pidid? Igale poole siia ümber ringi, kes kuhu, et parkimiskoht oli äärmiselt vähe ja muidugi ta oli ka väga amortiseerunud, et siin ei olnud arvestatud selle ehituse ajal 86 avati siin, et selle ehituse ajal keegi ei teadnud ju, mis nüüd 30-40 aastat hiljem siin juhtub ja nüüd oligi see käes. Ehkki vajadus efektiivsemale parkimiskorraldusele ning suuremale parklale oli ilmselge, siis sai ehitis teoks allest pärast pikki vaidlusi. No, vaadad seda olukorda, millest sattus Mustamäe kommentaargümnaasium oma 15 aastat tagasi, kus siis tegelikult see staadion, mis nendele kunagi kuulus, mikski pärast liideti siis Tallinna majanduskooliga. Ja tänu sellele siis tegelikult meie munitsipaalkooli ilma staadionita. Ja me seda asja oleme ajanud päris pikalt ja õnneks me oleme saavutanud siis eelmine aasta Riigikogu kokkuleppe, kus siis nimelt ühelt poolt Tallinna majanduskool andis üle selle staadioni, mis kunagi kuulus kommunitaargümnaasiumile, kus siis praegu linn ehitab staadionit meie lastele ning omalt poolt siis pidi linn nii-öelda partnertehinguna tegema siis majanduskoolile parkla. Ja loomulikult need kokkulepped ju sõlmiti ja need kokkulepped on täidetud tänase parkla avamisega. Võrkpallisõprade meelehärmiks on ehitustöödega kaotatud majanduskooli kõrval asuv tasuline võrkpalliväljak, mille asemele ehitatakse hetkel koolile kuuluvat staadionit. Selle staadioni kohal oli tegelikult võrkpalliplatsid ja nad olid tasulised, ehk siis nad ei olnud avatud linlastele. Nüüd siis Mustamäe linnaosa valitsus tegelikult see aasta nende asemel rajas 3 võrkpalliplatsi erinevates kohtades meie territoorium, need on täiesti tasuta. Ehk siis kõik võrkpallurid olete oodatud nendele platsidele siis mängima. Ja kui te need üles leia, eelistage meile, kirjutage ja me kindlasti suuname teid. Ja tegelikult ju linn leidis ju selle organisatsioonile, kes tegutses või andis rendile siin võrkpalliplatsi ka lahenduse. Nemad tegutsevad nüüd ju superministeeriumi taga täiesti eraldatud plats ja kõik võrkpalli nii-öelda võrgud on seal üleval. Ehk siis ka seal saab jätkata seda mängu. Parkla ehitustöid teostas Tallinna teede aktsiaselts. Tööde lepinguline maksumus oli 405 000 eurot.